Wa mahma lahaztal ma'ani allati dzakarnaha alimta anna likulli wahidin minal qaulaini wajhan fi ba'dil ahwal. Farubba faqirin sabirin afdalu min ghaniyyin syakirin kama sabaqa, wa rubba ghaniyyin syakirin afdalu min faqirin sabirin. Nyoe keusimpulan jih. Simpulan jih peue peugah? Setelah kamu meninjau, melihat seluruh makna-makna nyang ka lheueh tabahas di likot, nah, nyang ka lheueh tabahas di likot dari segala sisi, dudoe peue ketahui bahwa sungguh dua boh pendapat. Na dua pendapat, na nyang peugah syukur lebih baik daripada bersabar, sabar lebih baik daripada bersyukur. Dua-duanya ada alasan. Punya alasan tersendiri. Bak sebahagian kondisi. Artinya, na kondisi sabar lebih baik, na kondisi syukur lebih baik. Nah, ya betul. Ha, dudoe nyan kesimpulan jih. Kadang-kadang na orang fakir yang bersabar masih lebih afdal daripada orang kaya yang bersyukur. Na kadang-kadang orang kaya yang bersyukur lebih afdal daripada orang fakir yang bersabar. Wa dzalika huwal ghaniyul ladzi yara nafsahu mithlal fakir. Toh ureuëng kaya yang bersyukur lebih baik daripada ureuëng fakir bersabar. Dianya itu orang kaya alladzi yang melihat dirinya bagaikan orang fakir. Nah. Gobnyan, kondisi gobnyan kaya, tetapi gobnyan lagée ureuëng gasien. Kiban lagée ureuëng gasien? Idz la yumsiku li nafsihi minal mal. Karena tidak mempertahankan bagi dirinya daripada harta, illa qadra darurah, kecuali kadar darurah yang hanjeuet han, wal baqi yusrifuhu ilal khairat. Yang ketinggalan mempergunakannya kepada kebaikan. Au yumsikuhu ala i'tiqadin annahu khazinun lil muhtajin wal masakin, atau mempertahankannya di atas iktikad bahwasanya itu menyimpan bagi orang yang berhajat dan orang miskin. Dan hanya saja menunggu hajat yang layak, yang bagus, sehingga mempergunakan ia kepadanya. Ha. Ureuëng kaya yang bersyukur, gobnyan penampilan kondisi nyan lagée ureuëng gasien, nyan pasti gobnyan. Kiban beuntuk gobnyan lagée ureuëng gasien? Pertama, kon geupeutheun droe, kon geupeukaya-kaya droe gobnyan. Kiban cit harta gobnyan, geukeubah keudroe, geubri peureulée, nyang laén geupakée untuk kebaikan akhirat. Nah, nyan mantong gét ureuëng kaya nyang keudua ureuëng gasien jih. Atau harta nyan geupeutheun, geupreh teumpat nyang leubeh gét. Geupreh trok ureuëng gasien nyang leubeh layak geubantu. Geupreh kondisi kebaikan nyang leubeh paih geupeuteubiet. Nyan niat nyan. Na geupeutheun-geupeutheun si nyoe gohlom paih kebaikan nyoe geupreh bak masa nyang leubeh paih geuinfak. Geupreh bak teumpat nyang leubeh paih geuinfak. Geupeutheun untuk tujuan nyan. Ha. Watée ka trok, geupeutheun ju. Ha. Tsumma idza sarafa lam yusrifhu li talibi jahin. Kemudian apabila geutasaruf, tidak geutasaruf akannya untuk cari kemegahan, wa saitin, dan popularitas. Ha, wala li taqlidi minnah, kon untuk geuikat uman-uman, kon untuk mangat na baca jasa. Kon untuk maikheun ureuëng beujasa lé gob. Ha. Bal adaan li haqqillahi ta'ala, tetapi menunaikan bagi hak Allah Ta'ala pada tafaqqud hambanya, pada hajat hambanya. Maka ini lebih afdal daripada fakir yang bersabar. Harta gobnyan le, tetapi mandum dudoe rhot bak teumpat kebaikan. Nah. Kon hanya, kon geupeutahan untuk kekayaan droe. Asai na teumpat kebaikan ka teupat, gampang geupeuteubiet. Geupeutheun hanya menunggu waktu yang lebih baik. Na niat-niat kebaikan geupeutheun. Arti jih gobnyan kon kriet keu harta nyan. Han geupeuteubiet karena hana paih teumpat teubiet. Seandai jih na nyang leubeh paih, geupeuteubiet ju. Nyan ureuëng-ureuëng kaya lagée nyan mantong leubeh gét daripada ureuëng gasien nyang beusabar. Tapi meunyoe kaya, meunyoe tanyoe le harta, sulit tapeuteubiet bak kebaikan. Atau hanya untuk menuruti selera-selera dunia, nyan dak baik. Masih lebih baik miskin. Ka mita gah, lagée tanyoe kaya ka teupeuleumah bak ureuëng hana. Peukaya droe, teuleumah ureuëng hana. Mangat hebat bak pandangan manusia. Nyan cit hana gét, ya. Nyan ureuëng kaya nyang lagée nyan, nyang mudah geupeuteubiet bak kebaikan, nyan leubeh gét. Fa in qulta, maka jika engkau kata, "Fa hadza la yasqulu 'ala nafsi wal faqir yasqulu 'alaihil faqru." Ha, lôn tatanyong lom, takritik lom. Ini orang kaya tidak beban di atas jiwanya, dan orang miskin merasa beban atasnya oleh kemiskinan, oleh kefakiran. Boh ka jeuet jih. Bunoe ureuëng jih gampang geupeuteubiet harta gobnyan bak kebaikan. Hana beban geuh. Keunama kebaikan. Pertama, gobnyan cit lam nikmat untuk kebutuhan droe geuh ka na. Nyang laén geupeuteubiet kebaikan dan hana rasa beban. Sementara ureuëng gasien bak geutheun gasien jih beban geuh. Meudeh keu mantong geuh ureuëng gasien cit. Ureuëng nyoe hana beban nyan. Lagée Abu Bakar ju. Bagi fa ubena harta, ilôn pun na tinggai Abu Bakar, ilôn hana buat sai na Nabi ngon na Allah ka beres ilôn. Hana susah geuh, teungoh geuh, keudroe geuh. Hana mai-mai até geuh. Hana geuh deh. Asai geuingat na Allah ngon na Nabi ka, hana puléh susah geuh. Susah geuh dan teupeu Nabi. Ha. Ya, mesti lagée model meunan. Meunan cit ureuëng na harta, teuka peuteubiet harta nyang bahagia, teunang, walaupun habéh peue nyang na, keudeh hana beban geuh. Sementara ureuëng gasien jih geutanggong beban di ateueh keufakiran. Meudeh keu mantong geuh ureuëng fakir jih sabab brat beban. Oh ka, Teungku. Li'anna hadza yastasyiru ladzatal qudrah, wa dzalika yastasyiru alama sabri. Karena peue alasan hana brat ureuëng kaya? Karena bah sungguh ini merasakan ia akan lazat power, kekuatan. Dan bermula orang demikian orang fakir merasakan pedih kesabaran. Fa in kana muta'alliman, maka jika ada orang kaya itu ada rasa pedih dengan terpisah harta, maka tertempel demikian dengan lazatnya pada kemampuan dan infak. Nyoe mantong alasan apa? Sabab ureuëng nyang kaya, walaupun gobnyan teubiet harta, tapi bak deuh na power hinan saboh mangat. Ya kan? I ureuëng gasien deuh peudeh. Hana sapeue na. Ha, na brat geuh bak geutheun droe, nampak manusia tan yum, tanyoe hana meuteng paneng. Meungeri brat. Ji ureuëng jih ada geupeuteubiet-peuteubiet na mangai. Na hebat nyan. Deuh geutanyoe na keukuasaan. Ha. Man, walaupun hana harta, meutempé ngon na nama deuh. Ha. Fa'lam, ya, geujaweueb teuh, "Annal ladzi narahu anna ma yunfiqu malahu an ragbatin wa taibi nafsin akmalu halan mimma yunfiquhu wa huwa bakhilun bihi. Wa innama yaqtati'uhu an nafsihi qahran." Meunoe, ureuëng kaya nyang hana rasa beuban bak geupeuteubiet harta, teutapi seunang geuhnyan bak geupeuteubiet harta, rida até geuh hana beuban, nyan mantong leubeh sempurna kondisi daripada ureuëng infak dalam kondisi geuhnyan kriet. Geuhnyan geukoh harta, geukoh nafsu, geulawan nafsu seucara paksa. Meunoe, meuseu na sidroe ureuëng kaya, geuhnyan seunang beurinfak dan hana beuban ngon keuhilangan harta. Nah, ureuëng gasien jih geutheun gasien beuban. Dudoe tapeugah teuk, berarti mantong gét ureuëng theun, hék that bak geutheun beuban, ureuëng nyoe hana hék geuh, sabab ngon seunang até. Barô jeuet tapeugah, gét ureuëng kaya nyang bak geutheun beuban peuteubiet harta. Man na ureuëng hana beuban bak peuteubiet harta? Berarti ka mantong gét ureuëng gasien. Oh, kon. Ureuëng peuteubiet harta deungon seunang hati untuk keubaikan akhirat, mantong leubeh gét ureuëng peuteubiet harta untuk keubaikan akhirat deungon beuban, lawan kriet. Nyan mantong leubeh gét jih. Pakon? Karena ureuëng jih ka ék geulawan kriet. Ureuëng nyoe mantong hék bak geulawan-lawan mantong kriet. Memang gobnyan pahala lawan kriet, teutapi gohlom trok bak tingkat beurhasil lawan kriet. Nyan ureuëng bersyukur nyang tanpa beban, mantong cit leubeh gét daripada ureuëng fakir nyang bersabar. Malah leubeh gét pula ngon ureuëng nyang bersyukur peunoh deungon keusabaran, deungon beuban. Nyoe lhée boh ureuëng gasien. Nyoe lhée macam ureuëng tapeugah. Na ureuëng gasien nyan theun brat gasien, geusaba. Na ureuëng kaya geulawan kriet, geuinfak bak keubaikan, geulawan sifeuet latem dan sifeuet kriet. Na ureuëng kaya sidroe teuk, gobnyan hana lé kriet. Hana payah lawan. Tipu ju deh ubit, hana meuri beuban geuh. Meunyoe payah lawan ka lagée geutanyoe. Ha, lé taingat surah ka keuh tameuseudeukah aju keudeh. Beu, tu. Bak taingat keu pahala ka keuh talawan. Ha. Tapi nyang na tingkat saboh teuk hana payah lawan, ka beurhasil geupeuteubiet sifeuet kriet, geulawan sifeuet kriet nyang na. Nyan nyang paleng beuban peurasaan lam lhée ureuëng nyoe teuh. Phon ureuëng saba, keu beuban peurasaan. Ha. Ha. Nyang keudua, ureuëng lawan kriet. Nyang keulhée, nyang hana beuban sagai, ureuëng ka puléh kriet. Ha. Na harta puléh. Nyoe soe paleng gét lam lhée nyoe? Mantong gét ureuëng nyang hana beuban nyang beusyukur bunoe. Peue sabab? Gobnyan hana kriet kareuna ka sempurna sifat gobnyan, ka ék geulawan sifeuet kriet. Ha. Nyan ka leubeh sempurna. Ha. Nyang ban. Jadi, bék tapeugah meunoe mantong gét ureuëng saba jih sabab geuhon. Geuhon kareuna brok akai droe geuh, kon geuhon buet. Lagée geuhon ureuëng beu-o keunan, buet saban cit man kareuna beu-o meuri geuhon nyan. Ureuëng jéh phui kareuna hana beu-o. Walaupun leubeh brat, tapi kareuna hana beu-o meuphui teuk. Tapi meunyoe tauko bobot jih, kadang-kadang sama, tetapi rasa beban karena sifat buruk yang gohlom terselesaikan. Maka ureuëng ringan karena kepribadiannya yang sudah baik, itu masih lebih baik daripada ureuëng beban karena kepribadian geuh nyang gohlom baik. Lagée ureuëng seumbahyang ngon seunang até, ngon seumbahyang meupaksa. Man paksa seumbahyang na pahala? Oh, pahala bak lawan nyang mujahadah. Hék that pada seumbahyang nyoe, ku brat teuh. Na pahala sabat nyan. Na sidroe ureuëng teuk geunikmati seumbahyang. Toh le pahala dua, pahala ureuëng, le ureuëng nikmati, le pahala ureuëng nikmati jih. Pakon le pahala ureuëng jih? Ureuëng nyoe, ureuëng le pahala nyoe, karena ka berhasil geulawan kriet, geulawan beu. Ha, jadi berhasil dari lawan beu nyan, peugadôh beu nyan leubeh rayeuk daripada teungoh lawan beu. Gaji ureuëng meurunoe. Ureuëng meurunoe ngon gaji ureuëng ka profesional, soe le? Ureuëng meurunoe leupah jra geuh. Baru peubuet, meuteuneueng ureuëng meurunoe. Tapi ureuëng ka profesional, na beuraya geuh lé kan? Ha. Hai awak nyang ka ahli meu'en ban, ngon mantong teungoh meurunoe, soe jra wai? Kan jra ureuëng teungoh meurunoe? Hék geude. Sepak bola han keunong, dugom-dugom na meurumpok. Hék geude. Meudeh kan beuleu gaji geuh nyan? Ureuëng jih ka gét jeuet na that hék lé, meudeh ka ubeuh gaji. Oh, han jih mantong gaji ureuëng ka ahli, karena pakon ureuëng ka tingkat, ka lewat tingkat nyang tinggi. Nyoe meunan cit, ureuëng nyang bersyukur tanpa beban, itu masih lebih banyak pahala, lebih baik ketimbang ureuëng nyang bersabar dengan beban, tahan beban. Atau ureuëng nyang bersyukur tapi mantong rasa beban. Maka ureuëng nyang seunang ngon kebaikan kan nafsu mutmainnah. Ideh ureuëng nafsu mutmainnah ka leubeh tinggi derajat lam syurga. Ureuëng nyan hana jra lé. Hai peugah contoh, Nabi geuseumbahyang qurratu ain. Ya, qurratu ain. Salah satu kesenangan Nabi seumbahyang. Nyan kesenangan karena keberhasilan melawan nafsu berbeda dengan kesenangan nafsu, nafsu nyang gohlom trok mutmainnah. Nyan walaupun hana beban, leubeh le pahala. Maka geupeugah, tanyoe mantong beban perasaan bak tapeubuet kebaikan, leubeh gét bék maté lé. Pakon? Tanda até tanyoe mantong cinta dunia. Mantong meuresiko saat kematian dan mantong na resiko setelah kematian. Meunyoe inoe ka berhasil, ka item seunang, nyan ka gét. Jadi hana geukalon rot ukuran beban bak pribadi tanyoe. Paham, ah? Wa qad zakarna tafsilu hadza fima sabaqa min kitabit Taubah. Dan sungguh kami sebut akan tafsil ini pada barang terdahulu daripada kitab Taubat. Ka. Fa ilamun nafsi laisa matluban li aini. Maka memedihkan hati tiada ia itu dituntutkan bagi dirinya, bal li ta'dibiha, tetapi bagi peuadabnya jiwa. Ha. Artinya memaksa jiwa nyan kon tujuan inti. Kon nyan nyang geutuntut lé Allah. Tetapi memaksa nyan hanya untuk mengajarkan jiwa. Maksud jih meunoe. Brat peurasaan nyan kon tujuan inti. Tanyoe bak peubuet keubaikan, bak phon-phon nyoe kon brat that. Ha. Nyan theun brat nyan kon tujuan inti. Tujuan inti adalah ringan deungon beuban. Rasa ringan nyang brat nyan. Beurubah jih dari beuban. Nyan tujuan inti. Lagée ureuëng latihan main tinju. Tujuan inti kon theun-theun boh sôk. Kon nyan tujuan inti. Keupeue latihan theun-theun nyan? Untuk tahan boh sôk. Sehingga dudoe han sakét lé watée keunong boh sôk. Nyan tujuan inti jih. Meuseu singoh sakét lé, nyan hana keukurangan. Ka ék theun boh sôk. Soe-soe ilée bék bagaih rubah, bék KO ju. Tujuan jih kon beu-KO. Tujuan jih kon theun sakét. Tapi peutheun rasa-rasa sakét nyan mangat hilang sakét. Oh ka? Watée ka ék tahan, ka trok bak tujuan. Lagée ureuëng keureuja. Tayue peugét rumoh. Nah. Ukuran ongkoh saboh rumoh. Kon ukuran trép keureuja. Meuseu bagaih lheueh, teutap bayeue jih. Na ureuëng bangai han keudroe peugét, lheueh peugét-peugét na lheueh that. Hék lôn keuh nyan han jeuet, payah beuleu lôn, hana meunan jih. Lagée ureuëng balap Honda, igét nyan hana geutu'oh balap kana. Rhot ju lam lueng, rhot pula pingkui ju keudeh, patah peue nyang na geuh. Nyan payah lôn jok juara kana jra that lôn. Oh, hana jih. Ha. Keu rot ukuran jra jih, rot ukuran deb na rayeuk hasil. Ladôm na ureuëng peuet rakaat tayue seumayang leupah jra geuh. Heuh, leupah jra geuh, mangat geuh cuma. Man lheueh pahala geuh nyan. Keutimbang ngon ureuëng geunikmati. Mantong lheueh pahala ureuëng nikmati. Cuma geuh nyan pahala jra geujok cit. Ha? Keu hék na. Dai keu sayang ka hék, tapi meunyoe keubuet, hana that jeuet keubuet. Oke, dua ka hék na. Ya, geujok di Allah Taala geubayeue cit, geutanyoe pahala, itu hék, itu hék. Lagée ureuëng mita iéleumé, hék mita iéleumé na pahala. Tapi keuleubihan na iéleumé mantong leubeh rayeuk keutimbang ngon hék hana iéleumé. Wai leuko hék, hék lom. Ada beuhék pih meunoe laén keuleubihan. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Nyang geuangkat ureuëng nyang ka na iéleumé. Man ureuëng mita iéleumé na keuleubihan jih, tapi han jeuet peusaban ngon ureuëng nyang meurumpok beuh. Ya. Na ureuëng kadang meurumpok hana hék nyan. Ngon ilham meurumpok iéleumé. Ha, geupeuék deurajat lé Allah, mudah keu gobnyan. Na ureuëng ngon hék, na ureuëng hana hék, teutapi tingkat tinggi nyan jeuet meurumpok teumpat hék. Ka. Wa dzalika yudahi darba kalbis saidi, dan demikian diserupakan memukul anjing pemburu. Wal kalbul muta'addib, Dan anjing yang sudah mahir. Ha, nyang ka na adab, ka jeuet tapeurintah. Itu lebih sempurna daripada anjing yang berhajat kepada pukul. Wa in kana sabiran ala darbi, walaupun ada ia itu yang sabar dan terpukul. Na asèe, na asèe ngon peurintah mantong. Ban tayue picroe, picroe ju. Hana payah sinuet. Na asèe tasinuet ilèe. Nyan soe leubeh gèt? Mantong asèe hana payah sinuet kah? Keubeue, na keubeue itarek lam ngai, hana payah tasinuet jih, itarek ju jih, hana meuhèk, tapi na keubeue itarek, itarek jih payah tasinuet. Soe gèt dua hai? Meuseu tapeubloe soe meuhai? Kan meuhai hana payah sinuet-sinuet kah? Meunan cit manusia mantong payah dipaksa ilèe, baru ipeubuet keubaikan. Ngon nyang hana teupaksa lé, nyan leubeh sempurna di sisi Allah. Na ureueng beu-o peubuet ibadat, seumayang 10 rakaat. Na ureueng jeumet geupeubuet ibadat, geunikmati geuseumayang 10 rakaat. Soe leubeh le pahala? Le pahala ureueng jeumet jih. Man ureueng beu-o nyoe, pahala lawan beu-o. Tapi beda jih. Ha, beda tingkatan. Walidzalika yahtaju ilal ilami wal mujahadah fil bidayah. Dan karena demikian, berhajat kepada memedihkan dan mujahadah pada permulaan. Wala yahtaju ilaihima fin nihayah, dan tidak berhajat kepada keduanya, tahan pedih dan tahan berat pada penghabisan. Ha. Maka peugah, di dalam manusia memperbaiki diri, menjadi orang baik di sisi Allah, menjadi lebih baik, maka phon payah theun hék lé. Payah theun peudeh lé, theun sinuet lé. Artinya lawan perasaan, korban perasaan. Hék that bak lawan beu-o nyan. Menderita batin bak lawan beu-o nyan. Tapi watèe dudoe, watèe nihayah ka trok tingkat ateueh, nyan hana hék lé jih, hana beubat. Hangeup gob kalon, droe hana hangeup lé. Tapi peugah pane na Rabi'ah Adawiyah seumayang siuroe simalam 1000 rakaat. Han kupatéh droe ku. Droe ku nyang wajéb mantong meukarat. Masa ke jaya sudah. Yen tanyoe. Ikan nyan kan ka geunikmati nyan. Bahagia geuh. Mantuk phon, mangat trok keudeh, theun brat ilèe. Beuseue hana tatheun brat, han lewat. Tanyoe beuseue wacana, ubé wacana. Nyoe akan kupeubuet nyoe, nyoe akan kupeubuet jéh. Dudoe meukaleueng ju ngon beu-o. Nyoe ka trok watèe tapeubuet. Ka bèk inoe aju. Lé, lé. Lé, lé, padahai ka meukaleueng ngon beu-o, hana kupeugah, beu-o ku. Nyoe kan? Hék that bak lawan beu-o nyan. Nyoe tanyoe, meunyoe ka meukaleueng ngon beu-o nyan. Kok gak teuka ka beureukan ka? Hai dek-dek noe tabeuet di malam meh tabeuet. Ya kan? Hék that. Man, yue lawan bak droe lom beu-o nyan. Ngon geubeureuséh geuyue rot meukilah rot bak droe teuh. Na mangat? Hai tem, tem meukilah. Kon peureulèe urot. Bak droe teuh geuyue urot. Jadi, hana ta urot, watèe tacupet sakét. Maksud jih tanyoe han sép pembimbing teuh. Cuma meunyoe ék tatheun, tatheun sakét buroe keudroe teuh nyan luar biasa. Dan hana cara meunyoe ka meunan nyoe uroe nyoe. Itu keu talawan uroe keudroe nyan lé. Hana jadi. Ha. Tapi watée ka ék talawan, ha, nyan ka mangat. Ci teh yue. Bak tamulai kok brat. Keu peurasaan beu, hampas meunoe. Pokok jih han timang ju peurasaan. Tabloh ju. Lakukan aju. Nyan dudoe baru terasa sesuatu. Ta'addub kheun. Ta'sir. Nyan tapeunyum jeuet tarasa. Hai lagée tapeugah contoh ju peureukan. Teungoh lupie sijuek teuh. Peureulée manoe, peureulée bloh lam ié. Nyan meunyoe taseumike-seumike, han jadeh tabloh. Dudoe timoh ju pikeran, ka hana meusti non teunteuk keu jeuet cit. Nah. Nyoe kan? Na nekat nyoe, cok ié bloh ju, hana ka peureumeun tu. Anggap hana ju, nyang pek mata ju. Dudoe pasti hana brat. Nyoe meunan di. Tapi meunyoe tapeutimang peurasaan nyan, tameusyawarah ngon jih, nyan hana jadeh. Tapreh pajan na seumangat teuh, tapreh pajan na pai. Nyoe kon watée brat hana pai, watée nyan tapeulaku. Hana pai. Peubuet ju. Nyan baru berhasil. Ci tes. Apa deh? Ha. Hai dudoe ka teungeut-teungeut bleuet tu. Bleuet, hai teungeut tapi na, seu-i tapi na, kan? Seu-i nyan lawan yue. Ubé ék. Ubé ék lam kondisi seu-i. Bék preh pai that. Nyang kheun ta'dib. Bal nihayah ayasira ma kana mu'allaman fi haqqihi lazizan indahu. Tetapi di penghabisan, bahwa jadilah barang ada yang dipedihkan pada haknya, itu lazat di sisinya. Atra nyang barokon beuban menjadi kesenangan, menjadi lazat, nikmat. Watée ka berhasil bak tateumbos atra nyan. Dudoe nikmat nyan. Gét nikmat ureuëng trok tingkat siddiqin. Maké mité milaya geuh maté, makin nikmat kan? Geunikmati. Gét cerita Junaid Baghdadi. Nah, Junaid Baghdadi bak siuroe gaéh bak saboh seumeujid. Hana soe turi geuh. Malam geuéh nan. Trok bileueng seumeujid lah, bileueng seumeujid bak beungoh. Ié ureuëng éh mantong inan suboh jicok baki jiba, wah ju keudeh u luwa itra, itarek wah itra keudeh u luwa. Padahai geuh nyan sidroe ureuëng nyang cukup mulia. Keuhormati, marôh keubeutulan bileueng seumeujid nyan hana jiteupeue gobnyan, hana jituri. Kadang hana jituri ka jipeulaku ju sok. Biasa ureuëng éh seumeujid ka ureuëng nampak rumoh kan. Tapi gobnyan peue geunikmati atra nyan. Uroe nyang paleng bahagia nyang keu uroe nyan. Pakon nyang bahagia? Karena gobnyan teungoh geunikmati geulawan nafsu buruk. Ingin ketinggian dunia, ingin dihormati donya, na geurasakan nafsu gobnyan ituntut deungon na ureuëng nyan bahwa gobnyan ka na soe lawan musoh, karena teungoh geumusuhi sifeuet droe geuh. Teugi ingat droe kobro droe, hamé keu sagai droe, keu galak keu rayeuk droe. Ha, watée na ureuëng bantu, ha, ya, beres that geuh. Hai bantu lawan musoh. Sedang memusuhi kesombongan gobnyan, ketinggian dunia gobnyan. Makin na dihina, makin menyenangkan. Maka ka meubalek, tanda nyang ka berhasil. Tanyoe watée dihina lé gob, alhamdulillah. Hai teungoh tapeugadôh teukabu di até teuh. Teungoh tapoh-poh teukabu, sabe mong hana gadôh-gadôh teuh. Nyan teungoh tamujahadah. Na ureuëng peuhina, alhamdulillah, ka jibantu, nyan cok takheun. Ha, ka geubantu, bantu bék mong. Tapi meunyoe kon meunan kon sakét that. Adoh dak meungeuluh sabe, hana iboh yum sagai droe ku. Hana ihargai sagai. Nyan teungoh peutimang mong nyoe. Nyang geupeugah, meunyoe ka berhasil, yang sesuatu yang pedih itu menjadi lazat. Kama yasiru ta'allum inda sabil aqil lazizan. Sebagaimana jadilah belajar di si sabi yang berakal akan lazat. Lagée aneuëk miet nyang ka berhasil tadidik seunang jih keu iéleumé, nyan jih meurunoe iéleumé nyoe keuseunangan jih. Teutapi meunyoe gohlom berhasil, nyan paih beuban jih. Tameuceukeut mantong teu-i. Nah, tapi watée jih ka galak, nyan tatham hai teun. Nah, lazat, kai lazat, kai keulazatan. Nyan ka berhasil tanda. Wa qad kana mu'allaman lahu awwalan, dan sungguh ada itu dipedihkan baginya pada kali pertama. Watée awai gohlom berhasil nyan cukup pedih tayue jak beuet tayue meurunoe. Yue belajar. Walakin lamma kana nas kulluhum illal aqallin fil bidayah, bal qablal bidayah bi katsirin kasibyan. Dan tetapi manakala adalah manusia, semua mereka itu, kecuali yang sedikit di dalam permulaan, malah sebelum bidayah, dengan kebanyakan itu seperti kanak-kanak. Manusia nyoe umum jih lagée aneuk manyak. Umum jih, kecuali sedikit. Peulom di awal mujahadah. Awal tanyoe tatamong di dalam mujahadah, melawan nafsu, memperbaiki nafsu, itu sangat beban. Apalagi sigohlom mujahadah. Nyan cit brat that lagée aneuk miet. Hai tem seunang bak nyang bermanfaat. Malah bak nyang bermanfaat beban. Bak nyang hana bermanfaat nyang nikmat. Asai ka stres, payah peugadôh stres bak nyang hana bermanfaat. Bak beuh-beuh watée inan, bak nyang hana manfaat nyan hinan refreshing. Ha, nyan hinan peugadôh stres. Pi meunyoe ka mubalek, baru gadôh stres bak nyang bermanfaat. Aneuk miet gadôh stres keu bak mainan kan? Nah, bak mainan jih. Watée ka rayeuk, ka ié tingkat bacut teuk. Watée lom. Ha. Nyoe meunan cit. Manusia umum jih lagée nyan. Atlaqal Junaid qaula bi anna alladzi yu'allimu sifatahu afdalu. Mengitlak oleh Junaid akan perkataan dimaksud alladzi yang memedihkan akan sifatnya, itu lebih afdal. Ha. Jadi untuk ureuëng nyang biasa, nyang mantong tingkat mujahadah, toh nyang paleng peudeh perasaan, beban itu lebih baik. Nah, nyan untuk ureuëng umum. Teutanyoe mantong tingkat-tingkat biasa, toh nyang paleng gét tapeubuet, toh nyang paleng meulawan ngon perasaan. Tapi bagi nyang ka berhasil kepada nafsu mutmainnah, nyan toh nyang sesuai ngon perasaan. Pakon jih perasaan pada nyang baik-baik, nyang sempurna, seunangan jih. Tetapi bagi geutanyoe nyang gohlom berhasil, gohlom kesenangan pada yang lebih baik, yang paling baik yang melawan kesenangan. Lagée aneuk miet bunoe. Watée jih seunang main-main, hana seunang belajar, nyan nyang paleng gét keu jih bah hana diseunangi kan? Watée jih ka beurubah seunang pada belajar, nyang paleng gét keu jih nyang keupada nyang diseunangi. Nyan ka han item lé bak nyang hana-hana gét keu jih. Nyang rugoe-rugoe han item lé peurasaan. Maka geupeugah paléng nikmat udeb di saat ék talawan keuseunangan-keuseunangan nyang meurugikan. Maka mujahadah lam donya nyoe, tanyoe ék talawan keuseunangan-keuseunangan nyang leupas watée keumatian. Tanyoe ci pareksa rot. Seunangan tanyoe uroe nyoe pai duek bak sesuatu nyang leupas watée maté. Ci pareksa. Boh-boh watée na tinggai watée maté? Hana. Ha, makan minum na tinggai watée maté? Hana. Peunampilan pakaian na watée maté? Hana kan? Uroe nyoe keuseunangan tanyoe peue? Teuputus ngon keumatian keuseunangan tanyoe kan? Mujahadah kiban, robah keuseunangan-keuseunangan nyang han beurakhir ngon keumatian. Teuh, ilmu, amal. Ilmé maksud jih ilmé nyang meunyangkot ngon keubeusaran Allah, meunyangkot ngon keuakhirat, ngon keuimanan, ngon perbaikan hati. Ulée nyan amal-amal nyang tinggai di akhirat. Meuseucin seunang meungingat Allah, seunang dekat deungon Allah. Watée maté tanyoe teutap keuseunangan nyan beusambong. Seunang munajah ngon Allah, adak maté tanyoe beusama Allah. Cuma cot kiban tarobah keuseunangan nyan uroe. Na beurhasil tarobah? Gohlom. Barô siap maté di saat ka beurhasil tarobah nyan. Hai, na tingkatan beurubah maséng-maséng. Ateueh nama nyang hana beurakhir ngon keumatian, hinan ka iduek keuseunangan. Padahai keuseunangan nyan hana beurakhir tadi. Meusé jih seunang tanyoe bak membersihkan hati dari sifat buruk. Jih kan benteng dari azab Allah. Yang menghalang tanyoe dari azab Allah, yang menjauhkan hamba dari azab Allah adalah tuhurul qalbi. Ha. Até nyoe hana lé sifat-sifat buruk. Man meunyoe atra nyan watée maté kan peureulée nyan. Berarti nikmat nyan han beurakhir kan? Berfungsi watée maté tanyoe. Arti jih phon ilée aman dari azab Allah. Ha, nyang keudua, nikmat munajah, berinteraksi, berhubungan ngon Allah. Han beurakhir sih. Meunyoe hinoe ka tarasakan hinoe di donya, nyan juga berlanjut watée keumatian. Nyan inan tamah rahmat lom, seunang jih mantong, rahmat bertambah. Pulom bak ka trok bak tingkat cinta kepada Allah. Deungon le zikir, deungon le tafakur, fikir, menghasilkan makrifah. Nyan tingkat-tingkat tinggi. Meuinoe ci rasa droe keudroe deh. Kondisi tanyoe mantong keuseunangan-keuseunangan nyang beurakhir ngon keumatian, malah beurakhir sigohlom keumatian. Meuseu seunang tanyoe tanikmati makanan, teuka tuha pane nikmat lom. Gohlom keumatian ka beurakhir. Hai, sebenarnya jih peureulée tanyoe tabeuet nyoe untuk tatemukan keberuntungan abadi keu nyang hana beurakhir ngon keumatian. Nyan nyang peureulée. Ka tabeuet nyoe lam puasa, cit tapakée puasa nyoe. Ha. Puasa peureulée, bunoe kan hindari keuseunangan, seunang makan minum kan? Nyoe uroe nyoe meuseu jih mantong tapaksa nyoe. Meunyoe mantong beuban watée tapuasa. Beuban ngon deuk ngon grah nyan na beuban. Gohlom tanikmati. Lagée contoh bunoe kon. Watée ka tanikmati, ka beda kan? Nyan ban. Ka. Jadi, وهو كما قال صحيح. Dan dianya seperti berkata Junaid itu sahih pada barang yang berkehendak akannya daripada umum makhluk. Jadi, peugah teuh nyang paleng brat tatheun peudeh, nyan nyang paleng afdal. Nyan beutôi. Nyan geuneuk peugah umum kondisi makhluk lagée nyan. Teutapi na nyang paleng gét, nyang paleng dinikmati, nyan untuk makhluk-makhluk sedikit. Teuh, ureuëng-ureuëng nyang ka berhasil berpindah nafsu kepada nafsu mutmainnah. Tapi ureuëng nyang berhasil untuk trok bak tingkat nafsu mutmainnah, itu manusia sedikit. Kon umum, kon awam ya. Nyan hai ureuëng sukses. Pane ramé ma. Ureuëng ka trok tingkat-tingkat mutmainnah nyang makhluk-makhluk minoritas. Ya, nyang mayoritas. Nyang mayoritas, lagée jih, maka peugah teuk teuh nyang brat theun brat, nyang paleng gét. فإذا كنت لا تفصل الجواب وتطلقه لإرادة الأكثر، فأطلق القول بأن الصبر أفضل من الشكر. Nah, فإنه صحيح بالمعنى السابق إلى الأفهام. Nyoe kesimpulan jih. Maka ketika itu, apabila kamu tidak engkau rincikan jawaban dan engkau itlak jawaban untuk tujuan kondisi umum makhluk, maka mengitlakkan perkataan dengan bah sungguh sabar lebih afdal daripada syukur. Ha, meunyoe untuk umum manusia dan pemahaman umum dan kondisi umum makhluk, nyan untuk nyan beutôi pendapat sabar masih lebih baik daripada bersyukur. Untuk umum makhluk. Karena mereka belum sampai pada tingkat mampu bersyukur yang lebih sempurna. Ya. Tapi untuk manusia-manusia nyang ka trok tingkat mutmainnah, ka trok manusia-manusia khusus nyang ka berhasil, ureuëng nyan dalam segala hal bersyukur, sedikit bersabar. Hana beban nyan, keupeue bersabar mantong? Ha. Hana beban. Bandeng ngon jih meunoe aju. Hana beban hék ureuëng gét lagut di keudè. Peue jak saba mantong, hék tak kusaba ureuëng nyoe kok gét lagut. Hana tateumé duek. Pane na bahasa meunan. Pakon menikmati kan? Gét lagut nyan menikmati kan? Roh tusut-tusut tapi menikmati. Pane na saba. Nyan bersyukur. Walaupun nampak jih beban. Meunanlah bagi ureuëng nyang ka trok tingkat mutmainnah. Apapun nyang neutakdir lé Allah, kadang mandum geubersyukur. Watée geubri bala, marhaban bi syi'aris salihin. Wah, selamat datang. Syiar ureuëng saleh-saleh. Ya, wah. Asai geujok nyan deuh phala ju. Deuh ié deurjat. Pai geujok cobaan. Geunikmati ada. Nyan ban. Jadi, beutôi watée peugah sabar leubeh afdal bak syukur, nyan sahih deungon makna nyang terdahulu kepada pemahaman. Pemahaman umum, sabar dalam pemahaman umum, syukur dalam pemahaman umum, itu sabar lebih baik daripada syukur. Tetapi syukur dalam pemahaman lebih rinci, itu belum tentu. Kadang syukur lebih baik, kadang sabar lebih baik. Nah, tapi syukur untuk manusia-manusia khusus masih lebih baik ketimbang sabar. Nah, jadi ka muphom rinci nyang ka jeulaih lah ulée. Fa idza aradta tahqiq fa fassil. Maka apabila kamu berkehendak untuk tahqiq, maka rincikan. Meunyoe umum, jeuet kheun, hana salah. Jadi, tanyong igoe. Soe gét, soe afdal bersyukur ngon sabar? Untuk pemahaman-pemahaman untuk rata-rata geutanyoe, nyan mantong gét saba ngon syukur. Nyan keusimpulan. Meunyoe untuk tapeurinci, gohlom teuntèe. Ya, payah takalon ilèe. Malah untuk kalangan-kalangan khawas, orang-orang khusus, masih lebih baik syukur mereka dengan sabar. Nyan nyoe kamoe phon surah likot nyang kamoe ho. Meunyoe peureulèe beutahkèk, rincikan. Meunyoe peureulèe peugah seucara umum, peugah ju mantong, saba leubeh gét. Teuk neupeugah-peugah bak umum nyan, mantong gét saba, untuk droen mantong leubeh gét saba ngon syukur. Untuk geutanyoe umum-umum nyoe mantong leubeh gét saba ngon syukur. Nyang beutôi ya, hana salah. Karena pemahaman sabar dan pemahaman syukur nyang na lam ulèe ureueng umum. Tapi lam ulèe ureueng khusus nyang leubeh tinggi lom, itu berbeda.